Last week peb kawm hais tias tsis yog dab Ntxwg Nyoog los tim tej qab zeb qab ca, lossis dab Ntxwg Nyoog los saum tej qhov zeb qhov ca lossis los tom tej hav dej los, tab sis dab Ntxwg Nyoog tus uas hu ua Xatas no nws los saum qhov chaw uas very super power los. Peb paub hais tias dab Ntxwg Nyoog tsis ruam, zaj ib mas peb kawm hais tias dab Ntxwg Nyoog tsis ruam li Hmoob xav. Dab Ntxwg Nyoog ntse heev tab sis tib neeg lossis peb haiv Hmoob ruam heev, ces peb pheej xav hais tias dab Ntxwg Nyoog ruam ruam, ces thaum peb ua ib yam dab tsi ces peb tsis kam hais lus, rau qhov peb hais tias yog hais lus ces txhaum dab, rau qhov dab dig muag. Dab dig muag thiab dab tsis pom kev, yog yus ua txhaum los yog yus txhob hais lus ces tsis ua li cas. Ces yog li ntawd, zaj uas xaus hnub no kuv yuav coj peb los saib hais tias, kuv yuav coj peb los saib hais tias dab tej dej tej nuv thiab dab cov npe no na, dab cov npe thiab dab tej dej tej nuv yog dab tsi. Xaus yog li ntawd kuv yuav coj peb los mus saib, kuv tau koj tuam thiab ces kuv tsis paub tias ua li cas na, ok, txawm li ntawd los thov Vajtswv pab. Hnub no kuv coj peb los saib hais tias dab tej dej tej nuv thiab dab lub npe yog dab tsi. Xaus yog li ntawd, peb pom hais tias dab tej dej tej nuv nws tsis yog dog dig lossis tsis yog ib qho tham ma das lossis yog ib qho uas a little thing ces tsum xwb. Nyob rau ntawm no mas hais li no hais tias dab tes hauj lwm ib yog ua kom neeg muaj mob, ua kom tib neeg muaj mob ntag no, ok. Dab qhov job description uas dab muab throw los rau peb yog ua kom peb raug mob. Nyob rau hauv Luke chapter 13 verse 11, nyob rau ntawm Yauj tshooj 1 nqe 12, tshooj 2 nqe 6 thiab 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 7 txog nqe 10. Mas yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog yog tus cev kev mob los rau koj thiab kuv peb sawv daws, kom peb to taub hais tias Yauj yog the first person uas nws raug struggle qhov uas mob tshaj plaws yog dab Ntxwg Nyoog tau kev tso cai ntawm Vajtswv. Dab Ntxwg Nyoog tau kev tso cai ntawm Vajtswv, rau qhov muaj ib hnub Vaj Lug Kub hais mas muaj ib hnub mas Vajtswv thiab nws cov thwj tim tuaj nyob ua ke rau ib lub rooj sab laj. Mas yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog kuj tuaj nyob puag nram qab. Ces Vajtswv txawm noog dab Ntxwg Nyoog hais tias, koj mus ncig ntuj ncig teb los koj puas pom kuv tus tub Yauj uas ntseeg Vajtswv heev? Mas yog li ntawd, dab Ntxwg Nyoog hais rau Vajtswv hais tias, koj tus tub Yauj yeej ntseeg Vajtswv kawg li, tab sis yog koj tsis ua kom nws muaj mob ne, yog nws muaj mob mas nws yeej cem koj xwb xwb li. Ces yog li ntawd, Vajtswv thiaj hais tias kuv tso cai rau koj ntag, es koj mus ua rau Yauj, tab sis mas kuv tsis pub koj txov nws txoj sia. Yog li ntawd Yauj thiaj raug mob, Yauj thiaj li ib ce thiaj li ua paug viag thiab thiaj li ua mob ua nkeeg, ua rau Yauj suffer kawg nkaus li. Mas yog li ntawd niaj hnub tam sim no peb raug mob raug nkeeg, nws tsis tau yog kev tso cai ntawm Vajtswv, tab sis dab Ntxwg Nyoog tej dej tej nuv yeej yog los ua mob ua nkeeg los ua rau tib neeg kom muaj mob muaj nkeeg, ua rau peb tsis hnov lus, ua rau peb qhov muag tsis pom kev, ua rau peb mob plab, ua rau peb mob ko taw, ua rau peb tshee, lossis ua rau peb mob stroke, ua kom peb mus tsis taus kev. Xaus dab Ntxwg Nyoog tej dej tej nuv yog ua kom muaj mob, cov ntseeg sawv daws. Yog hais tias peb tsis muaj Tswv Yexus tiag tiag, peb tsis muaj Tswv Yexus cov ntshav uas los kho koj lub cev, los kho koj tej mob tej nkeeg, mas peb yeej yuav raug dab Ntxwg Nyoog tawm tsam uas lossis tsim txom koj thiab kuv peb sawv daws. Dhau li ntawd dab Ntxwg Nyoog tej dej tej nuv yog ua kom peb dig muag no, ua kom peb dig muag hauv peb sab, nim no spiritually, ua kom peb dig muag ntawm peb sab ntsuj plig, es peb tsis pom qhov zoo tab sis peb pom qhov phem xwb. Ces yog li ntawd tib neeg ntiaj teb thiaj li txiav txim siab pheej mus ua neeg phem. Niam txiv hais tias kom txhob haus yeeb haus tshuaj, tab sis mas nws mus pom nws cov friends mas haus yeeb haus tshuaj mas man so enjoy, haus cawv mus tom npos mas so enjoy, es nws mas muab kiag qhov uas nws qhov uas haib haib ntawd yog nws qhov desire kiag rau nws li lawm. So yog li ntawd, dab muaj peev xwm ua kom peb dig muag. Nyob rau hauv 2 Kauleethaus lossis Second Corinthians chapter 4 verse 4, ua kom Dhau li ntawd nws hais tias ua kom cov ntseeg na yog lub siab tsis npuab Vajtswv, dig muag es tsis txhob npuab rau Vajtswv. Yog koj lub siab npuab tsis tau rau Vajtswv, ces yog li ntawd koj lub siab npuab tsis tau rau qhov zoo, koj tsis pom qhov zoo ces koj pom qhov phem xwb, ces yog li ntawd koj thiaj li txiav txim siab ua qhov phem. No matter what uas koj twb lawb dab lawm los xij peem, why, ua cas koj lub siab tseem desire ua qhov phem rau qhov dab ua rau koj lub siab dig muag lawm, ua rau peb qhov muag dig lawm. Lub siab uas nyob hauv lub, nim no peb sab physical es peb tsis pom ntawd na, dig muag lawm. So yog li ntawd peb thiaj li nyiam qhov nim no dab cev los rau peb sawv daws. Nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 3 nqe 15. Tsis tas li ntawd, kom peb to taub hais tias dab tej dej tej nuv, qhov thib peb, dab ntxias tib neeg kom tib neeg tsis mloog Vajtswv lus, tsis mloog lus, tsis mloog Vajtswv lus. Tseeb tiag cov ntseeg sawv daws, yog hais tias dab tsis txhob los ntxias peb cov ntseeg, tsis txhob los ntxias ib tug tib neeg uas tsis paub Vajtswv, mas hua lub ntiaj teb no xwb mas ntim tsis tag peb cov ntseeg Tswv Yexus li lawm. Tsis muaj leej twg yuav plam ntawm Vajtswv, tsis muaj leej twg uas yuav poob ntawm Vajtswv li. Tab sis dab peb ke mus coj tib neeg los ntseeg Vajtswv, dab ke los ntxias, peb ke mus coj los dab ke los ntxias kom nim no tib neeg tawm ntawm pawg ntseeg mus. So yog li ntawd koj sim xav seb, peb muaj li around li 13 pawg ntseeg rau 20 pawg ntseeg uas nyob rau Fresno ntawm no xwb, tab sis mas peb nyuam qhuav muaj txog li uas nim no 7,000 tus Hmoob uas ntseeg Vajtswv nyob hauv no xwb. Txhais tau hais tias nyob rau hauv uas population uas Hmoob population hauv no yog 29,000 tus Hmoob nyob rau hauv Fresno ntawm no, tab sis 7,500 tus neeg Hmoob ntseeg Vajtswv xwb. Koj sim xav seb koj puas tu siab? Puas yog dab Ntxwg Nyoog los ntxias? Yes, dab Ntxwg Nyoog los ntxias xwb, yog tsis yog li ntawd, every corner is a church there. So yog li ntawd, dab thiaj ua rau tib neeg kom tsis txhob mloog lus, tsis txhob pom qhov yam uas zoo, tsis txhob hnov yam uas Vajtswv txoj lus. Nyob rau ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 2 nws yeej hais li ntawd. Dhau li ntawd kom peb to taub hais tias dab ua dab tsi ntxiv yog dab ua kom peb puv npo txoj kev txhaum, peb ua peb lub siab puv npo txoj kev txhaum, es peb yeej tsis xav hais tias qhov ntawd yog dab tsi li. Peb ua tag los xav ua dua, ua tag los xav ua dua, peb nyiam tag los rov qab nyiam dua. Dhau li ntawd dab ua kom peb cov ntseeg mas tsis sib hlub, tsis sib hlub, ua kom peb tsis sib to taub. Dab ua kom peb tsis sib to taub nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 1, 2 Kauleethaus tshooj 11 nqe 3, mas kom peb to taub hais tias dab Ntxwg Nyoog yuav ua kom peb tsis sib to taub. Thaum peb sab laj tag mas koj npau taws kuv npau taws, koj npau taws ces peb thiaj li tsis yog one part of uas peb yuav ua Vajtswv tej dej tej nug tiag tiag. Ces yog li ntawd peb hais tsis sib haum ces koj npau taws koj khiav, kuv npau taws kuv khiav, ces yog li ntawd peb thiaj li tsis muaj peev xwm ua kom ib lub koom haum loj loj, lossis peb thiaj tsis muaj peev xwm ua kom ib pawg ntseeg uas yog mega church tiag. Most likely yog peb Hmoob kiag, es peb mas peb Hmoob dab qhuas loj loj, ces yog li ntawd peb raug tawm tsam tshaj plaws. Hu ua Hmoob tsis muaj ib tug ib pawg ntseeg twg uas yuav tsa kom coob tshaj uas 5,000 tus tswv cuab rov saud li. Hnub twg uas Hmoob muaj 100 tawm yim rov saud xwb, mas sab laj twb tsis sib haum li lawm. I had no idea why. Peb sab laj peb muaj qhov uas issue uas npau taws, muaj qhov uas nim no temper uas yog ua kom uas sawv daws tsis sib to taub. Dab Ntxwg Nyoog yog tus cev qhov uas siab luv luv, qhov uas short temper ntawd los rau peb. Tsis yog los rau pawg ntseeg xwb, los rau tej tsev tib neeg uas ntseeg Vajtswv tib yam nkaus. Niam hais lus los txiv tsis to taub, txiv hais lus los niam tsis to taub, kom mus church xwb los tub qaug, me tub me nyuam pw tsheej tag kis tsa sawv tuaj mus church xwb mas npau taws, mas nim no nrog niam txiv sib cav sib ceg. Dab Ntxwg Nyoog qhov strategy, dab Ntxwg Nyoog tej dej tej nuv yog ua kom peb tsis sib to taub, ua kom peb tsis sib qhaub, ua kom peb tsis sib nkag siab. Thaum peb nyuam qhuav sib hais lus xwb mas twb npau taws lawm. Yog li ntawd qhov uas short temper ntawd yog dab Ntxwg Nyoog li. Twb yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj li ua rau Cain kom Cain chim chim siab, Cain thiaj li muab nws tus brother uas yog Abel tua kom tau ntag. So yog li ntawd qhov no yog ib tej dej tej nuv uas dab Ntxwg Nyoog pov los rau peb sawv daws cov ntseeg sawv daws. Yog koj ntseeg Vajtswv tiag tiag, koj yuav tsum accept tau qhov no. Yog koj tsis accept tau qhov no, dab Ntxwg Nyoog tseem yuav nim no ntxias koj thiab kuv peb ntau tshaj qhov no. Pawg ntseeg twg uas ntiab dab, pawg ntseeg twg uas accept hais tias yeej muaj dab tiag tiag, pawg ntseeg ntawd tsis tshua struggle npaum li cov church uas yog lawv tsis ntseeg hais tias muaj dab. So yog li ntawd hnub no kom peb yuav tsum ceev faj tiag tiag cov ntseeg sawv daws. Yog peb tsis ceev faj tiag tiag, dab tej dej tej nuv yog nim no tua, yog ua kom mob, ua kom tsis hnov, ua kom tsis pom, ua kom tsis mloog lus, ua kom ntxeev siab. Koj thiab kuv peb sawv daws twb yog on the same page, tab sis mas hnub puav na has ua cas yawg twb ntxeev yawg siab lawm, koj twb ntxeev koj siab lawm, kuv twb ntxeev kuv siab lawm, yog ua cas? Rau qhov dab Ntxwg Nyoog yog tus ua zaj ntawd thiab ua tej dej tej nuv ntawd kom peb tsis sib to taub li. Nej sim xav seb, Petus kiag es twb yeej caum Vaj Yexus rau ub rau no, pom Vaj Yexus ua miracle zoo mas nws qhuas xuv li. Nws hais rau Vaj Yexus hais tias, xib fwb, lwm hnub kuv yuav tuaj ua peb lub tsev pem no, pem roob no, ib lub rau koj, ib lub rau Mauxes thiab ib lub rau Ilaijas ntag. Tseem hais li ntawd rau Vaj Yexus, tab sis thaum uas lawv txhom Vaj Yexus mus kiag lawm, mas nws txawm siv khiav kiag Vaj Yexus lawm. Lawv hais rau Petus hais tias, zoo nkaus li tus txiv neej no zoo nkaus li yog lawv pab thiab los sav. Petus hais tias, kuv tsis paub tus Yexus Naxales nej hais. Until uas three times uas qaib qua nws mam xav txog Vaj Yexus lo lus hais tias, Petus, koj hais tias koj yuav tuag nrog kuv, tab sis mas hmo no kiag thaum qaib tsis tau qua txog peb zaug koj twb tsis lees kuv, peb zaug qaib mam li qua. Leej twg ua li ntawd rau Peter? Dab Ntxwg Nyoog ntag. So yog li ntawd hnub no kom peb yuav tsum to taub hais tias peb tsis ceev faj tiag tiag, me nyuam tib neeg zoo li koj thiab kuv peb sawv daws xwb, yog peb tsis be careful, dab Ntxwg Nyoog yuav ntxias tau koj thiab dab Ntxwg Nyoog yuav lauj tau koj huv tib si. Cov ntseeg sawv daws, kom peb to taub hais tias dab Ntxwg Nyoog tsis yog ib tug dab uas zoo zoo lossis tsis yog ib tug uas tha ma das xwb, tab sis nws muaj peev xwm tua, nws muaj peev xwm rhuav, nws muaj peev xwm ua kom dig muag, ua kom ceg tawv, ua kom muaj mob muaj nkeeg, ua kom tsis sib haum xeeb, sab laj tag, koj tsis to taub kuv, kuv tsis to taub, nyuam qhuav pib hais xwb mas twb muaj tus tib neeg short temper tuaj lawm. Yog li ntawd qhov ntawd yog dab qhov strategy, qhov ntawd yog dab tej dej tej nuv. So yog li ntawd Tswv Yexus thiaj hais li cas rau cov tib neeg coob coob thiab caum Vaj Yexus qab thiab hais li cas rau Vaj Yexus cov thwj tim? Leej twg yuav chim los tau, tab sis tsis txhob chim mus txog hnub poob qho na. Yog Yog leej twg tseem chim hnub no mus txog lub hnub poob qho na, ces tsaus ntuj lawm na. Ces yog li ntawd yog koj muab chim ntev dhau ces koj nqa phom mus tua xwb. Muaj ob niam txiv, nws sib hais thaum sawv ntxov, ces hais tsis sib haum li, hais txog ntua thaum uas tsaus ntuj tiag, ces poj niam npau taws, poj niam khiav kiag mus pw tom sofa, tus txiv pw tom hoob. Tus poj niam xav hais tias txhua txhua zaus wb sib ceg, ces kuv mus khiav mus pw li ntawd nyaj yuav tsis ua li cas. Tus poj niam tsaug zog lawm, ib pliag tus txiv nqa ib rab sov nkas los, muab tus poj niam taw kiag ntawm caj pas, poob, tus poj niam tuag kiag nkag plaws tom txaj, muab kiag tus me nyuam tub uas me me tua kiag, nws tua kiag nws tus kheej. Ces rau qhov cov hlob ces lawv muab cov qhov rooj txaj xauv tas ces nws mus tua tsis tau lawv. Ces yog li ntawd, nej sim saib seb dab tsi ua li ntawd. Leej twg cause qhov teeb meem ntawd? Dab ntag. Rau qhov nkawd tsis zoo siab, nkawd tsis txaus siab, nkawd lub siab tsis kaj ua ntej uas hnub tsis tau poob qho ne. Thaum Vaj Lug Kub hais li cas? Vaj Lug Kub hais tias, whatever koj yuav ua dab tsi mas ua thaum uas hnub tsis tau poob qho xwb. Yog koj tsis ua thaum tsaus ntuj lawm koj yuav ua tsis yeej lawm. Thaum tsaus ntuj yog dab tsi? Thaum tsaus ntuj yog kev txom nyem, thaum tsaus ntuj yog kev quaj ntsuag, thaum tsaus ntuj yog thaum uas koj tsis muaj sij hawm hloov koj tus kheej lawm. Ces yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li hais tias, nej chim tsis txhob chim mus txog lub hnub poob qho, es thiaj li tsis cause teeb meem rau nej. Vajtswv los hais rau Khees hais tias, Khees, ua cas koj yuav chim luaj koj li? Koj puas paub hais tias dab Ntxwg Nyoog nyob zov rawv ntawm koj lub qhov rooj zoo nkaus li ib tug tsov yuav tom tsiaj no los? Koj better calm down your heart. Koj yuav tsum txo koj lub siab kom zoo tam sim no. Khees tsis mloog lus ne. Khees tsis mloog lus txog thaum kawg Khees thiaj li ntxias nws tus kwv uas yog Enpaus ob tug mus rau nram teb, Khees thiaj li muab rab riam nkaug Enpaus, Enpaus thiaj tuag ne. Xaus yog li ntawd peb ob niam txiv los xij peem, neb yuav sib cav sib ceg los kav liam, tab sis yog neb tsis chim mus txog hnub poob qho mas yeej tsis ua cas rau neb. Tab sis yog koj los chim, kuv los chim mus txog thaum uas hnub poob qho, yog koj tsis ceev faj, muaj ib hmo twg yuav cause another problem uas koj yuav nyob koj yuav nyiaj tsis tau hauv koj lub neej. Xaus yog li ntawd, dab Ntxwg Nyoog tes dej tes nuv tsis yog lam nyob nyob cia li tshwm sim, tab sis mas dab Ntxwg Nyoog qhov desire yog ua kom tuag, ua kom koj chim siab koj mus dai tuag, ua kom koj noj tshuaj tuag, ua kom koj muab koj rab riam nkaug koj, ua kom koj muab koj rab phom tua koj, koj mus dhia dej, whatever. Too many things uas peb noob neej ua yog dab Ntxwg Nyoog qhov desire. Xaus yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj tiag tiag cov ntseeg sawv daws. Zaum no los txog rau ntawm theem uas peb ho yuav saib hais tias dab puas muaj npe. Dab tes dej tes nuv peb pom tias dab yog the killer, dab yog the uas liar thiab destroy. Ob peb tej dej tej num uas dab ua loj tshaj plaws yog peb tej no na, killer, liar, and destroy. Ok, dag, tua, thiab muab rhuav no na. Ces tham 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 tag, tej lub rooj sab laj tag muab rhuav lawm, yog cas rau qhov dab txuas yuaj ntag na. Ok, ob niam txiv hais lus tsis sib haum me me xwb ua cas tus txiv txawm sis muab niag niam tua lawm, rau qhov yog tus dab uas tua neeg nyob hauv nws. Dag li dag xwb, mus saum roob tab sis mas dag tias mus pem roob tab sis mas nws dua nws puag nram kwj ha lawm. Nws hais tias nws mus ua si July 4 tab sis nyob tim Nplog teb. That's the father of liar. So yog li ntawd puas muaj cov Hmoob uas dag li ntawd? Yeah, wb nyob Kansas City muaj ib yawm mas muaj pas npev huv tib si nyob rau hauv nws qab tsheb mus yuav luag 3 xuab moos mus nuv ntses tab sis mas ua cas lawv pom tshwm nyob rau Saint Paul, Minnesota. Txhua txhua zaus ua li ntawd nkawd ob niam txiv thiaj li sib nrauj txog thaum kawg leej niam sib nrauj tag mus yuav txiv, ces tus txiv nyob ces nyob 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 mob stroke tag tsis muaj qab hau. So yog li ntawd, ntawd yog peb tsis ceev faj es tau lub siab uas dag ntawm Vajtswv, ntawm dab Ntxwg Nyoog lawm. So yog li ntawd, peb yuav tsum ceev faj tiag tiag. Yog peb tsis ceev faj tej zaum something yuav cause koj thiab kuv peb sawv daws. Zaum no peb los mus saib hais tias dab, cov dab loj loj uas muaj npe na, cov dab loj uas muaj npe nyob rau saum nruab ntug yog tus hu ua Satan lossis hu ua Satan. Tus no yog the king, nws yog tus vaj ntxwv rau uas dab ntag, Satan. Satan yog Vajtswv tus uas thaum Vajtswv puab nws es yog the right hand uas nyob rau ntawm Vajtswv sab tes xis. Tab sis thaum nws ntxeev siab es nws ntxias tau one third cov angel saum ntuj lawm, es Vajtswv chim, Vajtswv thiaj muab lawv cuam los rau saum ib nta ntuj. Ces txhua txhua tej dej tej num uas hauv ntiaj teb no cov dab me ua yog ua directly rau lawv tus king na, ok, rau lawv tus vaj ntxwv uas yog Satan. Dhau li ntawd, muaj ib lub npe hu ua, tus Satan dhau los ua hu ua tus Ntxwg Nyoog, Hmoob hu ua tus Ntxwg Nyoog. Ces yog li ntawd, thaum uas Hmoob ib tug tuag es muab ua pog nplas yawg nplas, ces Hmoob xa tus tib neeg ntawd directly rau tus Ntxwg Nyoog. Dhau li ntawd, Satan muaj ib lub npe hu ua Zaj. Ok, yog peb mus ntiab dab es tus tib neeg twg yog raug tus dab zaj lawm mas peb yeej ntshai tsawv thiab yeej nyuaj siab kawg li os. Dragon lossis tus hu ua Zaj, tus ntawd nws tej dej tej nuv yog uas los tham luag tej poj niam, los tham luag tej txiv, thiab los destroy tej khub niam txiv tej kev sib yuav kom uas nim no tsis txhob sib haum xeeb. Dhau li ntawd, dab muaj ib lub npe hu ua the abundance. Lo lus abundance ntawd nws haum ib tej dej tej num, yog lo lus abundance ntawd yog curse, uas nws haum ib tej dej tej num uas yog leej twg ua dab tsi tsis yog es Au, Tsav Lis ua li ntawd Tsav Lis yuav mag, ces kuv ua kiag rau Tsav Lis ces Tsav Lis mag qhov ntawd. So yog li ntawd, qhov no tus dab ntawd muaj lub npe hu ua the evil of abundance. Dhau li ntawd, dab muaj ib lub npe hu ua Sabebul, lossis lus Greece lawv txhais ntawm Greece los hais tias yoov tus nai, yoov tus nai na, cov yoov uas ya ya ntawm tej no tus nai no. Ok, yoov, cov yoov uas los los tsev thiab cov uas nyob nyob nej cia li pom tshwm nej tej tsev na, yog dab na. Ok, nej tsis ntseeg, twb muaj ib co tswv cuab nyob hauv peb pawg ntseeg uas txhom tau yoov, es cov yoov ntawd phab tis mos mos ho tej tus loj loj dawb paug zoo nkauj xwb li na, cav zoo nkauj thiab no lauj. Tab sis thaum koj kov nws mas txaus ntshai kawg thiab na. Nej tsis qheb qhov rai li, nej tsis ua dab tsi li, tab sis mas ua cas nyob nyob na nej cia li pom yoov nyob hauv nej tej tsev. So yog li ntawd, ntawd yog dab ntxwg nyoog. Cov ntseeg sawv daws, no yog cov loj loj uas dab cov nai na, dab cov nai loj loj uas muaj. Dhau li ntawd yog nej mus xav pom hais tias puas muaj lwm lub npe ntxiv, nej mus nyeem phau ntawv Yauj, nej yuav pom thiab nej mus saib phau ntawv uas yog Enauj, mas nej yuav pom dab cov npe thiab dab tej dej tej num ntau heev. Zaum no kuv yuav coj peb los mus saib cov uas Hmoob nyiam nyiam na, cov dab cov npe es Hmoob nyiam nyiam es Hmoob teev ntag na. Ok, kuv yuav coj peb los mus saib hais tias muaj ib co dab uas nyob hauv lub ntiaj teb no es lawv nyob hauv lub ntiaj teb no, tam sim no peb hais txog xwb ces lawv yeej hnov thiab no na. Ok, Hmoob cov uas Hmoob nyiam nyiam es Hmoob muaj dab, muaj lub npe hu ua dab thiab, dab poj yawm txwv txoob, lossis lawv hu ua poj yawm txwv koob, mas cov no Hmoob yeej teev generation to generation. Dab niam dab txiv, yog niam thiab txiv yuav noj yuav haus, ces kom yuav tsum tua nyuj dab, yuav tsum ua nyuj dab rau niam thiab txiv yuav rov qab los noj. Ces yog li ntawd dab yuav noj ces dab ntxias hais tias kom dab los ua npau suav rau yus xwb, ces hnov hais tias yus niam yus txiv tshaib tshaib nqhis es rov qab los taij no ces Hmoob thiaj ua nyuj dab, ces lawv hu ua dab niam dab txiv. Dab neeb, dab neeb yog cov dab uas Hmoob hu ua siv yim lossis los saum ntuj los saum ib nta ntuj los, lossis los tim tej qab pob zeb los, es tam sim no mas cov dab neeb no yog cov ntau tshaj, es yus ntoo ib nyuag thiv hauv liab lossis thiv hauv dawb es yus tshee yus nyuj nyo, mi pom hais zoo xwb yog mi pom quag ni mi pom quag na yog. So dab neeb, dhau li ntawd dab tshuaj, nej thiaj li pom cov laus muaj ib lub nyuag thaj tshuaj nyob rau tid. Dab tshuaj, dab khawv koob, cov dab khawv koob no muaj ob peb hom, muaj ib hom mas lawv yaim hlau liab ploog, lawv tsuag dej nrov voog los lawv tsis ntshai. Muaj ib hom ces ua khawv koob kom lawv nyiam nyiam tus poj niam no ces lawv ua khawv koob rau ces tus poj niam ntawd cia li nyiam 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 ces cia li desire ces cia li caum tus txiv neej ntawd mus ces mus nrog nws ua nkauj ua nraug, cia mus make and love, ces cia mus sib yuav lossis tej ntawd dab khawv koob. Dab ncej tas nej cov hluas tsis paub tab sis mas peb cov tsev Hmoob uas nyob rau tim teb chaws Los Tsuas mas muaj ib tug ncej nyob rau ntawm middle support rau tus saud, ces yog li ntawd lawv hu ua dab ncej tas, muaj ib tus ntawd muaj dab tib si. Dab rooj txag, nej cov bedroom uas nej nkag mus pw es ntawm nej lub rooj txag ntawd muaj ib tug dab ua si. Dab xau cov Hmoob tsis ntseeg Vajtswv, thaum txog 30 es lawv uas hu plig lawv thiaj li nqa ib daim nyuag ntawv coj mus lo rau. Peb mus lawb dab mas nej yeej pom tias lawv muab ib daim nyuag ntawv xov txheej coj mus lo rau dab rooj txag, dab qhov rooj tag, dab qhov rooj txuas, dab qhov cub, dab qhov txos, dab kaum vaj kaum tsev, dab txhiaj meej. Dab txhiaj meej yog lub qhov rooj zoo li ntawd es nim no lawv hais tias ntawm lub qhov rooj ntawm ob tug ncej ntawd muaj ib tug txhiaj meej. Yog koj ua neej es koj txom txom nyem no ces hais tias yog tus txhiaj meej qaug lawm ces yuav tsum tsa. Ces yog li ntawd yuav tsum tua qaib, yuav tsum tua npua coj los tsa. Dab roog, dab roog yog ib tug dab poj niam muaj ib lub nyuag ploj taub me nyuam coj los ua. Tus dab roog yog dab poj niam, yog dab tub sab, rau qhov nim no mus nyiag tsis muaj npua ces mus nyiag Hmoob, mus nyiag Nplog npua coj los ua ces Nplog tau qab tuaj txog ces tsis pub hais lus Nplog li. Muab tus npua zais lawm ces Nplog tias, nej ua pom peb tus npua, Nej pom peb tus npua no xwb ces thaum ua tus dab roog ntawd ces tsis paub hais lus Nplog li. Yog leej twg ib hais lus Nplog ces mag tib khaum tsiav mas sawv tej lub khob, tej lub uas nim no pob luaj nkaus no. Dhau li ntawd dab xwm kab, dab xwm kab tam sim no peb cov Hmoob yog cov practice tus dab xwm kab no ntau heev, ib daim ntawv nyob rau pem hauv plag. Ces txhua txhua lub xyoo yuav tsum tua qaib, yuav tsum muab cov plaub qaib coj mus lo rau pem. Tus dab xwm kab yog tus dab Suav, yog Suav tus. Ntxiv mus, muaj ib co uas peb tsis to taub yog lossis peb tsis paub hais tias yog li cas. Dhau li ntawd no ces Hmoob ho teev ib co dab uas Hmoob hu ua dab xeeb teb xeeb chaw, dab xeeb teb xeeb chaw, dab hauv dej hauv hav, dab ntuj niam lossis teb txiv. Tus dab ntuj niam teb txiv yog tus dab tais. Niam nkauj kab yeeb, Hmoob ntseeg hais tias ob niam txiv nkauj kab yeeb yog ob tug uas muab me tub me nyuam los rau yus ob niam txiv lossis ob niam txiv poj dab pog. Mas Hmoob teev tiam cov ntawm no yog ib co dab uas nim no Hmoob nyiam lossis Hmoob ntseeg hais tias ntawd yog ib co uas Hmoob ua mas muaj qab hau rau Hmoob. Txaus yog li ntawd kom peb to taub hais tias Hmoob teev tiam cov no na, ok, Hmoob teev tiam cov dab ntawm no. Ntxiv mus kuv xav kom peb pom ib co dab uas tam sim no peb xav tsis txog li na. Cov dab no mas yog go by experience thiab go by uas the truth na, ok. So cov dab uas peb cov tib neeg ua raug heev yog cov no na. Yog leej twg ho muaj ib tug cwj pwm muaj ntsis zoo li dab lub npe ntawm no los ces yuav tau thov Vajtswv, yuav tau thov cov thawj coj lossis xib fwb thov Vajtswv pab kom yus dhau qhov no na, ok. Muaj tag nrho si yog 30 tus dab, muaj 30 yam dab nyob ntawm no. Qhov ib, dab tuag tshaib. Dab tuag tshaib yog thaum raug rau leej twg lawm noj tag pheej tshaib tshaib es pheej xav rov qab noj, noj ntau npaum li cas los tsis tsau. Qhov ob yog dab sib khib. Lawv, koj ib nyuag ua me me kuv ib nyuag ua me me xwb los khib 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 li, tsis xav kom lwm tus yeej yus li na. Ib yam li cov brother sister xwb los kav liam li os, sib compete all the time na. Dhau li ntawd, dab sib ntxub, as a little thing tab sis mas ntxub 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 tus tib neeg ntawd li, lossis lawv ib nyuag ua dab tsi xwb mas yus ntxub ntxub ntxub. Ob niam txiv mas tus txiv ib nyuag ua li cas xwb los tus niam ntxub ntxub, tus niam ib nyuag ua li cas xwb los tus txiv ntxub ntxub ntxub. Dab taug xaiv, as a little thing tab sis mas nyuam qhuav hais ntawm tshaj no txag xwb tawm mus sab nraud xwb, ua cas zej zog twb hnov tag lawm os. So yog hais tias yus yog ib tug uas nyiam speak cov lus fuab lus cua heev, be careful tsam yog yus raug tus dab taug xaiv.